Exercise 3E, Class 10 Maths. Question number 10. The sum of a two-digit number and the number obtained by reversing the order of its digits is 99. If the digits differ by 3, find the number. Da·ode ino number-ko am·china gita aganenga. Da·ode ia number-ara mai dakgipa number-na? Two digit number ne, two digit number. Two digit number-ode pangnan mai dongronga? Ones digit aro tens digit. An·ching pangnan number-rangko count ka·ronga, jakrachini a·bachenge ones, tens dake, ones, tens, hundreds dake an·ching count ka·ronga. Da·ode ia two digit number-ode units digit aro tens digit donga. Ia ones digit-kon ukon units digit ineba agana. Units digit aro tens digit donggen two digit number-ode. Dakemina anga tens digit-ko x dongen aro units digit-ko y dongen. Inimina segen, let the tens digit and units digit be x and y respectively. Da·ode tens digit-de x aro units digit-de y. Then the number is equal to. Da·ode two digit number-kora maike express ka·gen? Tens digit-kode, tens digit-de x ong·enga. Tens digit x-kode mai ka·na, 10-chi multiply ka·na nanggen. Ini gimin 10x plus, da·ode units digit-kode y ine seaha, ini gimin ino segen y. 10x plus y. Ian ong·jok two digit number-ko express ka·ani ong·enga. Dakemina minggipinara maia, number obtained by reversing the order of its digits. Da·ode ia digit-rangni order-ko reverse ka·gen. X-ni biapona y i·anggen. Dakemina y-ni biapona x i·angskagen. Digit-rangni order-ko reverse ka·gnok. Da·ode anga segen, when the digits are reversed, then the new number is equal to 10, dakemina x-ni biapona ia y i·baskagnok, plus, dakemina y-ni biapona ia x i·angskagen. Iara ong·jok original number 10x plus y, da·ode reverse number-de 10y plus x ong·skaha. Ini ja·manode, according to question, maiko agana, two digit number aro reverse number ge·gniko mai dakna aganenga, sum. Sum-node ma·sibo plus ne, ge·gniko plus ka·na nanggen. Iako aro iako plus ka·na nanggen. Ini gimin anga segen 10x plus y plus, iko sebojok 10y plus x is equal to baitana, 99 inemina agana. So this is equal to 99. And this implies, da·ode 10x plus x-de baita ong·jok, 11x. Dakemina sign-de plus, y plus 10y-de 11y. This is equal to 99. Iano 11 common ong·a, ini gimin 11-ko common ra·gen. So 11, dakemina bracket ning·aode, maisan dongrikainok, x-san dongrikainok, inode y-san dongrikainok. So this is equal to 99. And this implies x plus y is equal to 99 divided by, da·ode ia 11 common i·baskagen, da·ode ia 11-ara 99-ode 9 napa. So, and this implies x plus y is equal to, baita ong·jok, 9. Iako anga equation 1 dongen. And minggipinara maiko aganana, question-ko nitaibo. If the digits differ by 3, inemina aganenga. Digit-rangara mai mairang, tens digit aro units digit, x aro y. Ia ge·gnini difference-ra maina 3. Difference inode mai agana, minus ka·na nanggen. Anga ia x-oniko y-ko minus ka·gen, inode equal to beta ong·gnok 3. Inimin maike segen ikora x minus y is equal to 3. Ia digit ge·gnini difference de 3 ong·enga. Pangnan ino question-o differ ba difference ingipa kattako jakkalna ong·ode ma·sibo minus ka·na nanga inemna. Badiako minus ka·ako aganenga, digit-rang ne, digit-rang. Ia tens digit aro units digit. Ia ge·gnini difference. Anga x-oniko y-ko minus ka·enga, dikemna equal to 3. Maina inon 3-ko janapa. Da·ode iakosa equation 2 dongen. Da·ode ia equation 1 aro equation 2 ge·gniko plus ka·a ong·ode ia y eliminate ong·gen. Da·ode ia segen now, da·ode ia ge·gniko apsan segenok x plus y is equal to 9. Dikemna x minus y. Ia first equation, dikemna second equation de ia. X minus y is equal to 3. Dikemna ia equation ge·gniko anga add ka·gen, inimina ino segen adding. Adding x plus x de 2x, y minus y de 0, ukode sejawaha. So this is equal to y plus 3, oh, sorry, 9 plus 3 de 12. And this implies x-ko donrikbo, 2-kode cross multiply ka·bo. So this implies x is equal to 12 divided by 2. Da·ode 2-chi 12-ko divide ka·a ong·ode, beta ong·enga 6. And this is equal to 6. Da·ode anga man·jok x equal to 6. Da·ode x equal to 6-ko ia equation 1-o donatode ia y-ni value-ko man·gen. Imina segen putting x equal to 6 in equation 1, we get, da·ode equation 1-ko nibo, x-ni biapo anga 6-ko donatgnok, 6 plus y, this is equal to 9. And this implies the y-ko donrikbo, 6-ko jakrachi ra·angbo, so y is equal to 9. Ia 6 de minus 6 ong·gnok. And this is equal to 9 minus 6 de 3. Da·ode ia man·jok, x de 6, y de 3. Indiba iade answer ong·kuja. Question-ode maikosa am·na aganenga, number. Ia number-kosa am·na gita aganenga. Number-kora maike seachim, 10x plus y. Iano x-ni biapo 6-ko substitute ka·na nanggen, y-ni biapo 3-ko substitute ka·na nanggen. Ianosa ia number baita ong·enga uko ma·sigen. Da·ode anga segen, therefore, the required number is equal to 10 into, da·ode x-ni biapo anga 6-ko substitute ka·gnok. 10 into 6 plus, da·ode ia y-ni biapo anga 3-ko donatskagnok. Plus 3. 10 into 6 plus 3. And this is equal to, da·ode 10 into 6 de 60, 60 plus 3 de 63. Iasa required number. Iasa answer.